Það er partí á fórstæðanum í kvöld. Allir velkomnir, sérstaklega Guðgull. Vín í bóði og nóg pláss. Það er hendinn, þú ert að missa Derrick? Nei, ég er að ná í barnið mitt. Þú? Já, og haltu því fjarri mér. Hérna er ég kóngurinn, er það ekki? Ha? Það er komin háttatími, hendinn. Nei. Er ég frambársundi á vinstri grænum eða eitthvað? Byttu, hver er kussið stengur mjög? Byttu, ert þú netlokkana eitthvað? Netið öll að skammast ykkar. Söð drukkin dansandi, hálf nakin innan óhörnuð börn. Hrýndi út að sögu það eitthvað, það er öllu skýt sama eða. Flemming Geir Georgsson! Haltu kjafti! Nei, þú! Fördæman! Drugglaður sögumæður! Takk þetta, það er fjallega þetta, helmur! Ég er fjallaður í sjálf! Drugglaður mörgdu! Hver heldur bestu partíinn? Fossetti!
þig, ég skóp.